Ndabaramukije abandi ndabaye mwiriwe bivanye n'aho muherereye. Tubazaniye amakuru ahambaye cyane kandi ateye ubwoba ari kuvugwa ku munyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi Reveriyano Ndikuriyo, aho amakuru adushikira adahumuriza, akaba ari amakuru avuga ko Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse n'umutambukanyi we Angeline Ndayishimiye n'akandi karwi gato cyane k'abagumyabanga babashigikiye bakoze ibishoboka byose kugira ngo bikureho umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi Reveriyano Ndikuriyo. Amakuru ari kuva i Dubai ameze ate ku bijanye n'amagara y'umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi Reveriyano Ndikuriyo? Twagerageje gukora ibishoboka byose kugira ngo dushikire umuntu waba uri hafi ya Reveriyano Ndikuriyo, cyane cyane uwo baba bari kumwe muri Katari, ariko twaronse amakuru ndetse n'ubutumwa buhambaye cyane bwaratanzwe n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi Reveriyano Ndikuriyo mbere y'uko aremba, kugeza aho uyu munsi benshi bemeza ko yoba yaramaze no gucikana, ariko leta y'u Burundi ikaba itarabisigurira abarundi nk'uko byagenze igihe urupfu rw'umuhisi Petero Nkurunziza rwamara iminsi abarundi bataruzi, ariko mu by'ukuri yaramaze gushengera bikaza kurangira abarundi babwiwe ko umutima w'umukuru w'igihugu uhagaze giturumbuka, ariko ntibasigure imvo zatumye umutima w'umukuru w'igihugu uhagarara, dore ko umuntu wese iyo amaze kuva mu buzima umutima wiwe uhagarara. Urujijo ndetse no kwibaza ibiriko birashikira umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi ni byinshi, kugeza aho n'abo mu muryango wiwe mbere na mbere abana be ndetse n'umutambukanyi we gushika uyu munsi batariko barabwirwa ibiriko biraba kuri Ndikuriyo, ndetse akaba atamakuru atomoye ajanye n'ubuzima bwiwe baba barashikirizwa. Ariko Ndikuriyo, umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi Reveriyano Ndikuriyo, mbere y'uko arwara akaremba, hari amajambo agera kuri 5 yatangaje, akaba yarayabwiye umwizigirwa we ukomeye cyane, ndetse akagaragaza ko igihe cyose yagira ikibazo yaba yishwe n'uwo yavuze muri ayo magambo yavuze, ariko akongeraho ko igihe cyose yabasha kurokoka urupfu azakora ibintu bihambaye cyane, kandi ko waba waramukoreye ibyo byose nawe ari we azahita akurikizaho, kuko azamwihora ku buryo bukomeye cyane. Ni byinshi tugiye kugaruka ko, aho tugiye kugaruka ku gipfungu kiri mu burwayi nk'umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi, aho amasoko amwe yemeza ko yoba yaramaze gucikana, mu gihe andi masoko yemeza ko ahemera mu byuma bimufasha kongera umwuka, ariko bakavuga ko naho yoba atarapfa ibintu aho bigeze ari habi cyane, kandi ko nta garuriro rigihari, kuko Perezida Evariste Ndayishimiye yakubise agatoki ku kandi afatikanije n'umutambukanyi we, bararahira bararengwa, bavuga ko ibintu bidashobora kugenda neza igihe Ndikuriyo yoba agihema umwuka w'abazima, dore ko hari n'amakuru adushikira avuga ko Ndayishimiye yagerageje gutuma ibihangange kuri Ndikuriyo kugira ngo arekure umwanya wo kuba umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi, ariko Ndikuriyo akanana nk'uko akunze kubigenza, akagaragaza ko asuzuguye bikomeye Perezida Evariste Ndayishimiye. Ibi byose bikaba byaratumye Ndayishimiye umujinya wiyongera, kugeza aho ateguye uburozi bukomeye cyane yaba yarahawe, uburozi bwo mu bwoko bwa poudre bateye mu modoka yiwe. Ni byinshi twabateguriye ku buzima bw'umunyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi Reveriyano Ndikuriyo, tugira ngo tubashikirize. Wecu ubusabwa nta kindi, niba ukunda amakuru n'ibiganiro tudahwema gucisha kuno muyoboro wa YouTube Shiramatsiko TV, ukaba utarabyonda kuri sabone, aka ni karyo keza ko gupyondaho kugira ngo ko dushizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Niki gituma ubutegetsi bwa CNDD-FDD bugumiza igipfungu ku biriko birashikira umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi Reveriyano Ndikuriyo? Perezida Evariste Ndayishimiye aherutse kuvuga ko amagara y'umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi Reveriyano Ndikuriyo yifashe neza, ariko mu by'ukuri nk'uko twagerageje
kugenda hose tuzenguruka amasoko menshi yegereye Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi. Ayo masoko yose yemeje ko Ndikuriye ibye byeba byaraheze, ndetse abandi bakavuga ko naho yoba agihema umwuka w'abazima ariko yoba ameze nabi cyane kandi ageze ku kanyuma. Benshi bagatangazwa no kubona Perezida Evariste Ndayishimiye yatangaje ko umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi Reverend Ndikuriyo amagara ye yifashe neza, mu gihe abamwegereye ndetse n'abari ko baramukurikirana umunsi ku munsi bemeza ko ibintu byamaze kugera ahantu habi cyane, kugeza aho bamwe twagerageje kuganira bari muri CNDD-FDD bavuze ko ibyo Perezida Evariste Ndayishimiye ariko arakora ari agashinyaguro, nk'ako asanzwe akorera abarundi muri rusange, nk'aho abwira abarundi ko igihe umwana we ndetse n'umudamu we baba bariye bahaze igihugu cyose kiba gitekanye, ndetse akababwira ko we iby'inzara iri mu Burundi atabizi kuko ibigega byuzuye. Ibi byose bikaba byarashavuje abarundi, bakabona ko ari agashinyaguro gakomeye Ndayishimiye ariko arakora. None uyu munsi nanone agarutse avuga ku munyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi, agaragaza ko amagara ye yifashe neza, mu gihe Perezida Evariste Ndayishimiye abizi neza icyo yakoze, ndetse n'abarundi isinzi bakaba baramaze kumenya ibyashikiye umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi Reveriyano Ndikuriyo. Intambara iri muri CNDD-FDD irakomeye cyane, kugeza aho Perezida Evariste Ndayishimiye abifashijwemo n'umutambukanyi we Angeline Ndayishimiye bivugwa ko ari nawe ufise imbaraga zihambaye kurenza umugabo wiwe, ku buryo icyo adashatse kitaba, ndetse icyo yemeje kigomba kuba. Bari gukora ibishoboka byose kugira ngo bigizeyo ibihangange nka byose bikomoka muri CNDD-FDD, kugira ngo basigare aribo bafise ijambo rya nyuma ku gihugu, aribo bica bagakiza, dore ko aba CNDD-FDD ubwabo bari ko barategura gutembagaza ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye. Mu bari ku isonga ry'abashaka gukuraho Perezida Evariste Ndayishimiye bari barangajwe imbere n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi Reverend Ndikuriyo, wakunze kugaragaza kuva mu ntango ko asuzugura Perezida Evariste Ndayishimiye, aho kuva mu ntango z'ubutegetsi bwa Ndayishimiye umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi Reverend Ndikuriyo yakunze kugaragaza ko asuzugura bikomeye Ndayishimiye, ndetse akakunda kwerekana ko Ndayishimiye kwama yipakiza mu ndege ariko ataco ariko arajya kudefanda hanze y'igihugu ataco bimaze, ahubwo ko ari ukonona itunga ry'igihugu. Kuva icyo gihe kugeza uyu munsi Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi Reverend Ndikuriyo barebanaga ayingwe, kandi byabonekaga neza ko aho ibintu bigeze ari habi cyane. Reverend Ndikuriyo ikiringo cye cyo kurongora umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD cyari kigeze ku musozo, aho bari ko barategura uzamusubirira, ariko bakabanza kureba ushobora kumvikana na Perezida Evariste Ndayishimiye. Amasoko yacu akomoka muri CNDD-FDD atumenyesha ko Ndayishimiye ubwiwe yari yahisemo ko umutambukanyi we ari we ushobora kuyobora ndetse no kurongora umugambwe wose CNDD-FDD. Ibi bigatuma Ndayishimiye agira ingufu mu mugambwe ndetse no mu gihugu muri rusange, ariko bikaba byaranzwe mu bihangange bikomeye cyane, harimo n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi Reveriyano Ndikuriyo. Amasoko adushikira yemeza ko Perezida Evariste Ndayishimiye yatumye ibihangange muri CNDD-FDD birimo n'abajenerali kujya guhanura Ndikuriyo bamusaba ko yotanga ico kibanza cyo kuba umukuru w'umugambwe uri ku butegetsi, bakamubwira ko naramuka agitanze rwose umwanya wose azashaka mu butegetsi bazawumuha, ndetse bakamubwira ko icyo azifuza cyose igihe yaba ari kuye icyo kibanza cyose Ndayishimiye yiteguye kukimuha. Ariko ibi bikaba bitarigeze binezeza na gato Ndikuriyo, kuko yavuze ko adashobora kurekura umugambwe, mu gihe we ubwe n'abandi bagumyabanga batari bake bemeza ko Ndayishimiye amaze gutembya igihugu. Ibi Ndayishimiye akimara kubibwira Ndikuriyo yarashavuye cyane, nawe ahita ategura umurwi w'abagumyabanga bakomeye cyane, harimo n'abajenerali nawe ku rundi ruhande bamushigikiye, amaze bashikira Perezida Evariste Ndayishimiye
bamubwira ibintu bikomeye cyane kandi biteye ubwoba byatumye Angeline Ndayishimiye akuma gukora ibishoboka byose kugira ngo yikize umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi. Ako karwi kari karongowe na Colonel Reverend Ndikuriyo kakoze ibishoboka byose kugira ngo kumvishe Perezida Evariste Ndayishimiye ko akwiye gutanga igihugu kuko byamunaniye. Baramubwiye ati nawe urabona aho igihugu ikigejeje, nta sukari, nta gitoro, nta kintu na kimwe kiri ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Ifaranga ry'u Burundi ryarataye agaciro ku rugero rutarigera rubaho, ibintu nka byose byarayangaye mu gihugu, umutekano warahungabanye. Biraboneka neza ko ubutunzi bw'igihugu bugeze ahatemba. Iciza twatora undi mugumyabanga w'ukuri akaba ari we uza kurongora igihugu kandi ushoboye kucyubaka. Aya majambo nayabwiwe Perezida Evariste Ndayishimiye ariko atarigeze amunezeza, ariko bigeze ku mutambukanyi we Angeline Ndayubaha biba akarusho kuko yarahiye akarengwa akavuga ko Ndikuriyo agomba kugenda nk'uko n'abandi bagiye. Ibi byose byarateguwe neza cyane. Bimaze gutegurwa hatumizwa uburozi bwo mu bwoko bwa pudere mu gihugu gikomeye cyane cyo muri Aziya. Ubwo burozi bwazanywe n'umwizigirwa ukomeye cyane w'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu Angeline Ndayubaha, amaze bararebye babona ko atakundi bashobora kubumuha uretse kubushira mu modoka yiwe, kuko Ndikuriyo aho agiye hose nta mugumyabanga, nta mujenerali, nta muryango yizera, ahubwo nyabo nawe yazeraga ibyo yikoreye ku giti cyiwe, dore ko mu modoka yiwe habagamwo ibipfungurwa bibisi, aho ashitse agateka akaba ariho arira. No mu mahoteli akomeye ajyagamo ntago bamuhaga ngo ibipfungurwa ngo abirye, ahubwo nyabuna yatekeshaga ibyiwe. Ibi nyine bikaba byaratumye batabona uburyo kibamuha ishano barimugaburiye cyangwa se barimuhaye mu kinyobwa, ahubwo bahisemo kuzana uburozi buhenze cyane kandi bukomeye bufise n'imbaraga nyinshi bwo mu bwoko bwa pudre, bubutera mu modoka yiwe. Amaze Ndikuriyo akinjiramo ibintu birahinduka. Amakuru adushikira avuga ko babiri mu barinzi be bagenda imbere bose ubu bamaze gucikana kuko batitaweho nk'uko Ndikuriyo yitaweho, ndetse abenshi bakavuga ko Ndikuriyo nawe impamvu yoba agihema umwuka w'abazima ari ukubera ibyuma bimurimo, ko umwanya uwo ari wose byamuvamo ashobora guhita acikana, mu gihe andi masoko yemeza ko ibintu byamaze no kurangira, ahubwo ko ubutegetsi bwa CNDD-FDD cyane cyane ubu abashigikiye Ndayishimiye bariko barabyina intsinzi bavuga ko Ndikuriyo bamukize kuko niwe wari uteje ikibazo gikomeye cyane, dore ko Ndayishimiye ubwo yari yamaze no kwihebura ko adashobora guserukira umugambwe CNDD-FDD mu matora yimirije imbere mu mwaka wa 2027, kuko Ndikuriyo yari amaze kuvuga ko bidakunda nk'uko mukunze kubona avuga ibintu byose. Yari yabwiye Ndayishimiye ati reba aho igejeje igihugu, ntibikunda na gatoya ko wakongera kurongora igihugu noneho wagitembya ku rugero rutigeze rubaho. Umwe mu begereye cyane Ndikuriyo ndetse wabashije kugendana nawe igihe cyose yari ariko arajya kwivuza, hari amajambo akomeye yabwiwe na Ndikuriyo. Ayo majambo nayo tukaba tugira ngo tuyagaruke ko ndetse turebe n'ibyihishe inyuma y'ayo majambo. Ndikuriyo yabwiye uyo mwizigirwa we ati ndaramuka mpfuye unyishe nta wundi ni umukuru mw'iki gihugu. Iyo avuze umukuru mw'iki gihugu nta wundi mukuru uri mu gihugu uretse Perezida Evariste Ndayishimiye. Ubwe ntiyatomoye ngo avuge izina, ariko yaravuze ati umukuru mu gihugu niwe wangiriye nabi, ndaramuka mpfuye mumenye ikinyishe, ndetse muzakore ibishoboka byose kugira ngo mumushire ku ruhande, kuko ariko arangiza igihugu ndetse n'umugambwe uri ku butegetsi. Yongeyeho ati ndaramutse nkize nanone ibintu bizaba bigiye ku rundi rwego, nukuri iba nkoze nanjye nzabikumukora inshuro zirenga 10. Ibi ni byavuzwe na Ndikuriyo, ariko byatangaje abatari bake babashije kumva ubwo butumwa yatanze. Yavuze amajambo make cyane ariko arimwo ubutumwa bukomeye cyane, akaba ariyo mpamvu bamwe n'abandi yaba abegereye Perezida Evariste Ndayishimiye yaba abegereye Ndikuriyo bavuga ko gukira kwa Ndikuriyo ibara rizogwa ndetse no gupfa kwa Ndikuriyo ibara rizagwa. Ibi byose nyine akaba ari ibibazo bikomeye cyane biza byiyongera ku bibazo bitandukanye biri ngaha mu gihugu cy'u Burundi, aho nta gitoro kikiboneka,
faranga mvamakungu akaba yarabuze, ifaranga ry'u Burundi rikaba ribandanya guta agaciro ku rugero rutarigera rubaho, ibibazo bikaba ari byinshi mu gihugu kugeza naho abatari bake bariko bariyumvira guta bakomoka kubera ubuzima bugoye buri mu gihugu. Ubuzima benshi bavuga ko kuba mu Burundi muri kino gihe ari nko kuba mu kigandaro, kugeza naho abarundi isinzi batangura kwifuza ubutegetsi bw'umuhisi Petero Nkurunziza, naho bwabayeho amarorerwa atagira izina, ariko benshi bemeza ko ku butegetsi bwe atagitoro kigeze kibura, agasuka ariko katigeze kabura, amafaranga mvamakungu akaba atarigeze abura, kandi n'ifaranga ry'u Burundi rikaba ritarigeze rita agaciro nk'uko bimeze uyu munsi, kandi atabihano bikomeye Uburundi bwafatiwe mu gihe cyo gihe Nkurunziza yatwara Uburundi bwari bwarafatiwe ibihano biteye ubwoba. Amakuru menshi ndetse n'ibyinshi biba biriko biraca ku mbuga ngurukana bumenyi, ndetse n'ibyo tuba twagerageje gukura mu CNDD-FDD ndetse n'abarundi muri rusange, byose nyine turabibashikiriza tunyuze kuno muyoboro wa YouTube Shiramatsiko TV. Mu kandi kanya kari buze turaza tugaruka ku makuru arabana n'umutekano uri kuvugwa mu karere, aho intambara iriko irabera mu buseruko bwa Kongo ishobora gufata akarere kose. Ndayishimiye ubwe akaba yaragaragaye imbere y'abaserukira ibihugu, ariko arabira icuya cishi cyane, avuga ko ingabo z'u Rwanda zaba zaramaze kwinjira ku butaka bwe, zaba zashaka kumutera, kumunyaga ubutaka nk'uko ziriko zirabikora muri Kongo. Bamwe n'abandi bakavuga ko atanguye kwicuza ku makosa yakoze ateye ubwoba, aho yigeze anatangaza ko agiye kwifatanya n'urwaruka rw'u Rwanda rushaka gukuraho ubutegetsi bwa Kigali. Byose nyine nta handi mwabibona uretse kuri Shiramatsiko TV. Ibihe byiza nibyo ndabipfurije banywanyi bacu.